Mais faire, au pire, mets-toi pour filmer le transfert, là, tu vois ce que je veux dire? Mets-toi de là, je pense. Ah ouais, t'étais en zoom, je galérais. À suivre, tu sais, je me dis, ouais, c'est trop, ça va trop vite. Tu sais. Attends, comment on fait pour faire le... Mets-toi de l'autre côté, gros. Ah ouais, c'est mieux. Tu voyais l'atterrissage. Hein. Et tu devrais te mettre au bout là-bas. Moi, je vais me mettre là. Je vais me mettre là, juste devant. C'est chaud. Bien. Je vais essayer de slider. Ah merde. Ouais, c'est là qu'il faut le prendre. Là. Oh là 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 là. T'as tapé sur quoi là? J'ai pas vraiment vu l'atterrissage, mais j'ai filmé, mais. T'es monté haut en plus. Ouais, ouais. Ah, t'es passé par où là?